Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesteri innuttaasut qaangiinnarlugit akiuussutissamik kapitissimanera akuerineqarsinnaanngilaq. Taama kommunalbestyrelsimi ilaasortat isummerput. Tamanna pillugu borgmesteri nassuiaateqarnissaanik piumasaqarput. Det er meget uacceptabelt. Uagut akuerisinnaanngilluinnarlugu qisuariaatigaarput, pissaanermik atornerluinerup killinganiippoq. Kangerlussuarmi biilinik sukkanniuttoqarnissaanut atatillugu umiarsuaq biilinik sukkasuulianik innaallagiatortunik assartuisoq Nuummiimmat alakkarparput. Qanoruup naalernerani taanna takusaqarfigissavarput, ataasinngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Inuit katersuuffigisartagaanni soorlu neriniartarfimmiissagaanni nukkassartarfimmiissagaanniluunniit coronavirusimut akiuussutissamik tamakkiisumik kapitissimanissaq piumasaqaataaleraluartoq. Taakkunani sulisut nakkutilliinissamut pisussaaffeqanngillat. Tamakkiisumik kapitissimanermut piumasaqaateqartoqarnera neriniartarfiutillip timersortarfiullu pisortaata ajoruffissaqartinngilaat. Neriniartarfimmiissagaanni soorlu uani Hotel Qaqortumi Café Nanoq neriffigissagaanni coronamut akiuussutissamik tamakkiisumik kapitissimanissaq piumasaqaatigineqalerpoq. Tamanna akunnittarfiup pisortaata ajoriffissaqartinnginnerarpaa. Altså, umiddelbart synes jeg, at det er en god regel. Malitassaq pitsaasuusoq ingerlaannaq isummerpunga. Tamanna ima paasillugu isertunut isersimareertunullu isumannaannerussammat akiuussuserneqarsimagutta. Qaqortup timersortarfiani pisortap piumasaqaatit nutaat aamma ajoriffissaqartinngilai. Tassa uagut ajoriffissaqartinngilarput maannakkut coronamut upernariaanimut ullumikkumut killiffik aallaavigalugu. Isumaqarpunga pisariaqartoq aamma taamaateqarnissaanut. Neriniartarfimmut neriartortut timersortarfimmullu timersoriartut tamakkiisumik coronamut akiuusserneqarsimanersut paasiniassallugu sulisut pisussaaffiginngilaat. Taamaammat malittarisassat nutaat pissutaallutik akunnittarfimmi timersortarfimmilu sulisut suliassaqarnerulernavianngillat. Tamannami politiit kisimik isumagisassaraat. Inatsiseqarfik maleruagassaqarlutillu. Taakkulu taakku, uagut taakku nakkutigisassarinngilarput. Altså, jeg synes, det er den rigtige måde at gøre det på. Tamanna eqqortumik iliornerusoq isumaqarpunga. Suliffeqarfimmi politiit suliassaanik suliaqassagaluarpat tamanna kukkunerussasoq aamma isumaqarpunga. Neriniartarfimmut neriartortut timersortarfimmulluunniit nukkassariartut ilumut coronamut tamakkiisumik akiuusserneqarsimanersut paasiniassallugu suliffeqarfiit pisussaaffiginngikkaat nunatsinni politiimesteri aamma erseqqissaateqarpoq. Man laver ikke en pligt for den enkelte, for eksempel restauratør, Inuit isertussat ataasiakkaarlugit misissussallugit assersuutigalugu imerniartarfiutilik misissuisarnissaannik pisussaaffilerneqanngilaq. I sin forretning. Malittarisassalli malinneqarluassasut Qaqortup timersortarfiani pisortaasup kajumissaarutigaa. Tassa piumasaqaatit malinneqarnissaannut tunngatillugu taama uagut piareersimavugut maani timersortarfimmi. Neriniartarfiit timersortarfiillu saniatigut suliffeqarfiit sorliit iserfigissagaanni coronavirusimut akiuussutissamik tamakkiisumik kapitissimasariaqarnersoq knr.gl iserfigalugu aamma paasisassarsiortoqarsinnaavoq. Kommune Kujalliup ukiup affaanut siullermut missingersuutai 17,4 millioner koruuninik sipporneqarsimapput. Taamaammat atorfinitsinerit pisariaqavinngitsunillu pisiortornerit unitsinneqarput. Kommune Kujalliummi aningaasaqarnera pitsaanngilaq. Kommunimmi missingersuutai 17,4 millioner koruuninik juunip qaammataata naanerani sipporneqarsimapput. Taamaalilluni Kommune Kujalleq aningaasanik taarsigassarsiniartariaqarsinnaavoq. Kommunalbestyrelsi nutaaq aprilip naanerani atuutilerami missingersuutit 13,4 millioner koruuninik sipporneqarsimasut paasitinneqarpoq. Matumani pissutaavoq ingerlatsiviit missingersuutaareersunit atuinerusimanerat. Kommune Kujallermi borgmesteri Stine Egede tusagassiuutinut nalunaarummi nassuiaavoq. Nunatsinnut takornariartoqanngikkaangat takornariartitsisartuinnaat aningaasatigut eqqugaaneq ajorput. Nunatsinnimi katersugaasiviit akuttunerusumik isertoqartaleraangamik aamma eqqugaasarput. Nunatta Katersugaasiviata Allagaateqarfiatalu Nuummiittup pisortaa Daniel Thorleifsen taama oqaluttuarpoq. Siorna aasaanerani akiliillutik isertut 70 procentit missaannik ikinnerupput. Taamaammat tamanna koruunit millionit affaanniit millioninut annaasaqarnitsinnik kinguneqarpoq, Daniel Thorleifsen oqarpoq. Aamma Qaqortumi katersugaasiviup takornariaqannginnera malugisimavaa. Katersugaasivik naapertorlugu umiarsuarnik takornariartaatinut ilaasut 46.000-it missaanniittut Qaqortumut tikittussaagaluarput. Taakkuali coronap unitsippai. Naak illoqarfimmiunik isertoqarnerusoq malugigaluaripput, isertartut 50 procentinik ikilipput. Tamanna soorunami aningaasaqarnermut eqquingaatsiarpoq, Qaqortup katersugaasiviani aqutsisoq Dan Olerup oqarpoq. Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesteri innuttaasut qaangiinnarlugit akiuussutissamik kapitissimanera akuerineqarsinnaanngilaq. Taama kommunalbestyrelsimi ilaasortat isummerput. Tamanna pillugu borgmesteri nassuiaateqarnissaanik piumasaqarput. Borgmesterip Charlotte Ludvigsenip innuttaasut qaangiinnarlugit kapitissimanera akuersaarsinnaanngilaat. Sumi uissuuminarpoq taamatut pisoqarnera, uggornartumik pisoqarnera. Altså, vores umiddelbare reaktion, den er, at det der fremgangsmåde, det er meget uacceptabelt. Uagut akuerisinnaanngilluinnarlugu qisuariaatigaarput, pissaanermik atornerluinerup killinganiippoq. Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesterip taamatut iliorsimanini utoqqatsissutigaa. Ilaatigut oqaatigalugu atorfilittat kapitilermata nammineq aamma iluatsillugu kapitiinnarsimalluni. Nalusimanngitsuuguniullu akiuussutissat naammanngitsut kapitissimanavianngikkaluarluni. Utoqqatsernera Siumup tusaatissatut tigugallarpaa. Utoqqatsissimasoq tusaatissatut tigugallarparput. Akiuussusersuinermut ataqatigiissaarisup Anne Wangenheimip oqarnera naapertorlugu borgmesteri atorfilittallu pingasut siulliullutik akiuussuserneqanngippata akiuussusersuinermut ikiuinissartik unitsiinnarniarlugu siorasaarisimapput. Kommuneqarfik Sermersuulli nassuiaanera naapertorlugu atorfillit siorasarinngillat. Atorfilittalli akiuussuserneqanngippata tunuleriiaattunik ajoraluartumik ikiuissinnaanatik oqarfigisimaneqarpaat. Akiuussusertinniarunimmi nammineq aamma tunuleriiaaqataassagamik. Kina eqqortumik oqalunnersoq Siumumi ilaasortat paaserusuppaat. Tusagassiuutitigut sammineqangaatsiarpoq ulluni kingullerni. Kina eqqortumik oqalunnersoq paaserusulerparput, iternga tikillugu paaserusupparput soorunami susoqarsimavinnerani. Taamaattumik kommunalbestyrelsimi ataatsimiinnermi nassuiaasoqarnissaa piumasariniarpaat. Tassa pisinnaatitaaffeqarpugut kommunalbestyrelsimi ilaasortatut, Siumup gruppia aalajangerpugut piumasarissallugu kommunalbestyrelsimi ataatsimiinnerup tulliani pisussamut. Aggustip 31-ani tamanna nassuiaatinneqassasoq. Demokraatit, Naleraq aamma Inuit Ataqatigiit kommunalbestyrelsimi suleqatigiinnissamut isumaqatigiissuteqarput. Suleqatigiiginnassagunillu borgmesteri nassuiaasariaqarpoq. Tamannalu aqagu marlunngornermi pissaaq. Det er jo ikke acceptabelt eller gavnligt. Akuerineqarsinnaanngilarmi iluaqutaanngilaq aamma siunissami suleqatigiinnissatsinnut tunniusimanerunngilaq. Qanorluunniit pisoq inerneqaraluarpat borgmesteri ataatsimeeqatigerusupparput, tamannalu aqagu marlunngornermi pissaaq. Taassuma kingorna qanoq pisoqarumaassanersoq aalajangerumaarparput. Naleqqakkut neriuutigaat siuttut innuttaasunik qaangeraaqqissanngitsut. Inuiaqatigiit tamatta naligiippugut, qinigaagutta qinigaanngikkuttalu tamatta assigiimmik isigineqartariaqarpugut, tamannalu inuiaqatigiit allat qaangiinnarlugit kapitikkiartorneq tamanna neriuppunga pinngitsoorsinnaagipput siunissami. Uku biilit innaallagiatortut Kangerlussuarmi aggustimi sukkanniuttussaapput. Biilinik innaallagiatortunik sukkanniunnissamut atorneqartussat 21 umiarsuarmit assartorneqarput. Nuup umiarsualivianiittut tallimanngormat alakkarterpagut. Nunarsuarmi biilinik innaallagiatortunik sukkanniunneq Extreme E Kangerlussuarmi aggustip 28-ani 29-anilu ingerlanneqassaaq. Nunarsuarmi sumiiffiit silaannaap allanngoriartorneranut tunngatillugu malussarfigineqarnerit tallimat tikinneqartussaapput. Aajukulu biilit atorneqartussat ilamerngi umiarsuarmi Sankt Helenami assartorneqartut takusinnaavagut. So Extreme E is a motorsport, but is a sport Extreme E timersuutaavoq, timersuutaannaanani siunertaqarpoq. Silap pissusiata allanngoriartornerata kinguneri eqqumaffigineqarnerulernissaat siunertaralugu sukkaniuttoqassaaq. Imalu nassuiarpaa. So we have a legacy program. Ornitatsinni innuttaasut suleqatigalugit eqqaamaneqaatissatsinnik suliniutinik pilersitsisarpugut. Sukkaniuffigisagut pitsaanerusunngortillugit qimakkusuttarpagut. Sukkaniutissaagut illiniliorata. Sukkaniunneq Kangerlussuup qinnguata kuussuaata eqqaani sermip iigartartup Russell Gletscherip siorarsuartaani ingerlanneqassaaq. Sukkaniuttoqarneranilu umiarsuaq una akunnittarfittut ilaatigut atorneqassaaq. So we have all the crew and they help with unloading. Sulisoqarpugut taakkulu umiarsuarmit assartugassat soorlu biilit, containerit allallu sukkaniunnermi atugassat isumagisussaavaat. Sukkaniunnissaq qanillippat sukkaniuttussat aningaasaliisut sukkaniunnermilu ikiortit umiarsuarmi najugaqassapput peqataasut allallu akunnittarfinni najugaqartinnagit sapinngisamik pinngortitamut mingutsitsinerup minnerpaaffimmiitinnissaa anguniarlugu taamaaliorpugut. Sukkaniuttoqarnissaa ukiut marluk matuma siornali isumaqatigiissutigineqarpoq. Aajuna avatangiisinut naalakkersuisuusimasoq Jess Svane Extreme E-milu pilersitsisup Alejandro Agag isumaqatigiissuteqarmata assilisaq. Umiarsuaq Sankt Helena Lissabonimiit Nuuk aqqusaarlugu Kangerlussuarmut ingerlaarpoq. We came from Lisbon. We were in Lisbon for about 3 weeks, but before that we were there for Sapaatip akunneri pingasut Lissabonimeereerluta tikippugut. Taassuma siuliani Ocean X Prix Senegalimi Dakarimiippugut, aqagulu Kangerlussualiarluta aallassaagut. Umiarsuaq avatangiisinut mingutsitsinnginnerusuusoq ullumi ataasinngornermi Kangerlussuarmut tikippoq. Biilit innaallagiatortut sukkaniunnerat KNR TV-kkut aallakaatinneqarumaarpoq. Extreme E pillugu paaseqarnerusukkuit extremee.com-ikkut paasisassarsiorsinnaavutit. DMI-mit aqagumut silassamik ilimasaarut tullinnguuppoq. Qaanaami sila nuiassaaq siallilertarluni sisamat qulingiluallu akornanni kiassaaq. Upernavimmiit Nuummut nuianerussaaq sumiiffiit ilaanni putsilertarsinnaalluni, kisianni ullup ingerlanerani aamma seqinnilertarsinnaalluni. Tallimat qulillu akornanni kiassaaq. Sumiiffiit ilaanni 12-inik kiassinnaalluni. Paamiuni Kujataanilu nuiassaaq siallerluni, tallimat qulillu akornanni kiassaaq. Kujasik kangisimmik suffarilluni. Tasiilami nuianerussaaq siallilertarsinnaalluni, arfinillit aamma 11-it akornanni kiassaaq. Ittoqqortoormiinni seqinnissaaq arfinillit aamma 11-it akornanni kialluni. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassiissutigerusutagut, unnussiorluarisi.